En este video hablaremos sobre algunos sonidos patológicos en la auscultación pulmonar. El primero es crepitantes. Este es la consecuencia de la presencia de líquido en los alvéolos. Puede auscultarse como un burbujeo o también al sonido de pisar hojas secas o como el sonido de arrugar algún papel. Suele aparecer al final de la inspiración. Las causas pueden ser tres, que se da por agua, pus y sangre. En caso de que fuera agua o también puede ser moco, se puede dar por una insuficiencia ventricular izquierda o por el efisema pulmonar. Si es en caso de la sangre, se daría por tuberculosis pulmonar, cáncer del pulmón o embólisis pulmonar. También si es por medio del pus, se da una neumonía o bronquioextasias. El siguiente es sibilantes. Este es la consecuencia de broncoespasmo. Puede auscultarse como un silbido o un quejido o también puede ser un sonido agudo. Mayormente este suele aparecer durante la expiración. En este encontramos dos tipos, que son el monofónico y el polifónico. Las causas que se puede dar son el asma alérgica, la neumonía, la bronquitis y también puede ser por una reacción alérgica. Roncus. Esta es la consecuencia de presencia de secreción bronquial abundante. Se ausculta como un sonido irregular que característicamente desaparece luego de que el paciente tose. Las causas pueden ser el asma alérgica, la bronquitis crónica, la bronconeumonía, la tuberculosis pulmonar, la bronquiostasias y también puede darse por una reacción alérgica. Estridor. Esta es la consecuencia de la obstrucción de las vías aéreas mayores. Se ausculta al nivel de esternón o tráquea y el sonido puede llegar a ser muy agudo. Las causas de este son que puede presentarse algún cuerpo extraño o una compresión extriseca de la tráquea o bronquios mayores. Puede ser también por cáncer bronquial o traqueal, epiglotis, una tos ferina, entre otros. Por último tenemos al frote pleural. Este puede ser la consecuencia de la fricción entre dos pleuras inflamadas. Suele acompañarse de dolor pleurítico y se ausculta como un ruido similar al roncus, pero que no desaparece luego de que el paciente tose, apreciándose tanto en la inspiración como en la expiración. Las causas pueden ser pleuritis, neumonía o un embolismo pulmonar. Gracias.